đó là bây dùng chư khăn mình tên mới chạp mình xài xài chỗ mặt đôi con của đó chứ mình crop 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 chỗ màu chẳng dùng tơ tơ crop crop cho chân chư mà hay đây gọi bạn này đây mà khăn đi có chư khăn đi cái chư đó bê là hay bởi khẩu ý đi bị bao để xài chân chư sẽ lại họ lâu mà áo mai nó cứ ông thức tế nó cứ vậy tình yên á Vót vốn đưa trí, rốt khá mà hát xa lạ. Vót mà rung khả mạng thông mệt chiếc, à hát bóng bóng chi vịt chiếc khu phú, chùa chút cao xe cá, nâng bóng rừng bóng bóng xe rầy riêng tiếng đọc mùi nây riêng cài. Đó xa rái bị bắt sâu cực hiếp, đồn đạp rạm ráy, bàn giang xa mạnh. Vót, phá lạch láng bị thông mệt chiếc mà rồi phía rồi, rốt tên bị cạt nằm đấu rồi hốt đọc xa xung vạc phá lạch tật cám tiếng mùi. Vót, à hát bóng bóng mơ mô kê nơi cắn phụ chìa. Vót từ tôi bán vừa nhiệm bà nợ bát trí âm khí. Anh vót phá lập tạc cầm là ố vì cơ xuống sọc hạp hiệp bán. Vừa nhiệm bà nợ bát xò prắm vì cơ xuống ưu xa hạ cầm nâng sắp bạc cầm. Prom tiếng vừa nhiệm bà nợ bát xà rầy riêng vì xà mạc côn cả xe cám xà rầy riêng cắn phụ chìa tiết phòng. Prá vót chìa cá cắt bằng thòi phiếp kê gọc nông xà hạ cung khả rốt khá mà hát xa lạ. Vót mà rung khả mạng thông mệt chiếc, à hát bóng bóng chi vịt chiếc phú, chùa chút cao xe cá, nâng bóng rừng bóng bóng xe rầy riêng tiếng đọc mùi nây riêng cài. Chia xã khay căm, chạy xã đáy, xong ạ nhọt cờ rốc anh chơi, tu rồi ta xin kịch chuôn, chà bây mất tỉnh ơ. Anh chơi anh tam đàn tuôn, nâng khả nông cách xâm phí rồi viên liên nhóm, ông vật ná. Chà nê dì ca nê xa bà căm vót mà rung khả mạng thông mệt chiếc chi mùi nâng xã xây tuổi chà. ជំរាបសួរចា៎ចា៎សូមអនុញ្ញាតស្គាល់ឈ្មោះអូនបងចាំមានប្រសាទលឿនបន្តិចណាដើម្បីខ្ញុំនាងឈ្មោះម៉ានផលម៉ានផលអាយុប្រហែល20ឆ្នាំចា៎នៅភូមិណាឃុំណាដែរអឺភូមិផ្សារឃុំភ្នំដិនស្រុកកេរីវងខេត្តតាកែវភូមិផ្សារឃុំភ្នំដិនណាស្រុកកេរីវងខេត្តតាកែវចា៎អូនមេតារៀបរាប់បន្តិចមកជំងឺអូនហ្នឹង ประมาณคายประมาณឆ្នាំมาហើយហើយសភាពធ្ងន់ធ្ងរយ៉ាងម៉េចអូនមេតារៀបរាប់ចាប់ពីជំងឺដែលកើតឡើងមុនដំបូងអាណាវាកើតមុនអាណាវាកើតក្រោយហ្នឹងអញ្ចឹងអញ្ជើញរៀបរាប់តាមដែលអូនចង់ចាំបញ្ហាដែលអូនបានជួបមកចា៎បងប្អូនដែលពេលបណ្ដៃបានស្ដាប់ហើយនឹងបានលឺបានឃើញព្រោះនាងខ្ញុំនេះឈឺកម្រិតធ្ងន់ពីបើជំងឺខ្ញុំច្រាមរាយនឹងតាំងពីខ្ញុំនៅក្មេងគឺជំងឺក្រពះហើយនឹងរោគស្ត្រីរ៉ាំរ៉ាយតែជាបានមិនដាច់ទេដល់ពេលខ្ញុំឈឺធ្ងន់នេះគឺបំរិតធ្ងន់គឺក្រពះហើយនឹងជំងឺបេះដូងហើយជ្រុកស្ត្រីខ្ញុំនោះគឺជំងឺធ្ងន់ហើយគឺសាច់កាហើយនឹងដុសសាច់ច្រមុះហើយនឹងដុសសាច់កំពង់កសភាពធ្ងន់នៃជំងឺក្រពះពោះវៀននឹងយ៉ាងណាខ្លះក្រពះពោះវៀននឹងជំងឺដែលធ្ងន់ឈឺចុកហើយនឹងរីក ហើយនឹងពិបាកនឹងទ្រាំណាហើយហត់អស់កម្លាំងហើយធ្វើឲ្យនិយាយរួមថាពិបាកខ្លាំងមែនទេគឺជំងឺក្រពះនឹងគឺមិនមែនធម្មតាជំងឺសម្រាប់ធ្ងន់គឺពិបាកទាំងទ្រាំខ្លាំងណាជំងឺក្រពះពោះវៀននេះពេលទៅពេទ្យគេថាជំងឺនឹងជំងឺធ្ងន់ជំងឺមកនឹងចូលមហារីគេថាញ៉ាំបាយបានទេឬក៏ដាច់បាយប្រហែលខែប្រហែលអាទិត្យឬក៏ញ៉ាំទៅវាធ្វើទុកយ៉ាងម៉េច និយាយរួមទៅពេលយើងបតាមថាឲ្យយើងហើយឲ្យយើងឃ្លានអត់ឃ្លានទេអ្នកគ្រូតែគាត់ថាយើងហូបយើងញ៉ាំណាស់ដើមបីមិនដើមបីជីវិតបើសិនតែតាមកយើងហើយប្រហែលជាមិនឃ្លានមិនហើយហូបហើយហូបចូលក៏ពិបាកទាំងរែកចូលដែរចូលទៅឈឺហើយនឹងជក់ឈឺពីធម្មតាទៅពីចុងដង្ហើមនឹងជក់ពេញពោះទាំងអស់ញ៉ាំទៅដល់ពោះគឺចាប់ចុកតាំងពីចុងដល់ទៅចឹងនឹងកំពង់កកកំពង់កនឹងក៏ឈឺ ពងកកក៏ឈឺដែរដែរថាអូនក៏មានបញ្ហាដោះសាច់កំពង់កហើយសាច់បំពង់កនោះសាច់ឆ្លោតឫសាច់កាចាគេយកទៅពិនិត្យមើលគេកាត់យកទៅមើលគេថាសាច់កាចកាចទាំងអស់ចាចាអញ្ចឹងញ៉ាំទៅធំកនោះក៏វាឈឺដែរតែពីទាំងឈឺដែរតាពេលយើងហាមាត់តាពីអមតាអាហារនៅលើធ្មេញអត់តាន់លេបតែវាឈឺទេក្នុងកញ៉ាំឈឺរហូតកណ្ហាក៏ឈឺដែរបំពង់កដែរថាវាធ្វើវាកម្រិតធ្ងន់ហ្នឹង គេថាគឺលបដែលជំងឺកន្លែងណាគឺធ្ងន់ទាំងអស់ពេលហេតុលេបហាចូលក៏ពិបាកសំបីនិយាយច្រើនក៏ពិបាកដែរដោះសាច់កំពង់កហ្នឹងវាមានបបាក់ខ្លាំងមែនតើចាអូខេហើយកាបត់បន្ទោបងវិញបត់ជើងវិញវារីកឬវាក្តៀនទៅពេលដែលអូនដោះសាច់សំទោះមហារីកាពះនោះដោះសាច់ក្នុងកាពះក្នុងពោះវៀនឬក៏គ្រាន់តែជាដំបៅគេថាដេដំបៅដោយថាដំបៅដល់ដំណាក់កាលដែលថា
vì cái hào thà lùi nó mới rồi đời già nó ngay châu đực nạ khá thà bà món cái thà bà làm chị bà cái gì chăng cầm rất ngon cái hào thà cầm rất ngon mình thà pet mai mình thà pet nhưng cái thà cầm rất ngon nó ngon chả phải phân phép mọi đó phép thung ngon nó đang bị chập chư mà vì bà màn cho năm ấy mọi đó phép thung ngon để dân chập đang tham miên mà hà rí nó bà màn cho năm như cái này chư phlem nó cái thà mà hà rí phlem đây là chị bà chư phlem này cho năm nào để đăng năm2019จ้าๆเออปันแต่ปีมุ่นมาមានชื่อเด้มีชื่อมีการลําบากจักจอลอยู่ให้หรือมวยก็ตําดังในปี2019นั้นเด้ยืนชื่อนั้นอยู่ให้อากระเป๊ะวินนั้นแต่ยืนจิบาดผักตกบาดจังเตเวบ่ตามค่ายชื่อวิ่งต่อยืนโฮบไอ้ឆ្នាំไอ้โจติดตัวจังเตบาดเด้ยืนให้โฮบไหนเท่าเรอวิ่งจังโฮบต่อไปดอลឆ្នាំ2019นั้นจับตามคลั่ง chúng bà rót tăng bị chư từ bốn tí máu vì bà màn cho năm đấy dù hai bà hai chị cả tăng bị nhưng mà dù đập pram đập một mối cho năm luôn có về của viên nó pram đập một mối cho năm mà hậu đã dụ sai sập cho năm cứ sma nâng mà pay pram cho năm chừng người nâng á à lúc khác bị bệnh ha cả về của viên vùng có đốc sách vùng có tụm hôm bữa nào đấy đấy cái thao bà cái dây bà màn đấy nhưng mà đang ở bà màn cái thao cầm rắt ngón cái thang chân bị chân hạt rôn cái dây chân à lúc cái nào bị sạch phong có ta nâng cặp bè của viên nâng cái lại nào tiệt mình đọc sạch chấm mồ sạch chấm mồ nâng đọc sạch đấy chà đồ làm vây thì lại chân chân khéo màu hay cái thang bị châu đỏ còn lại cái thao ta sạch tùng cái thao với khắp dương đồ đỏ cầm rắt đỏ vây đỏ thằng nạn sạch nhưng bị chân là lùi chân đôi hai cái thạch mình đang dương chà tới tùng chưa đủ chưa anh nó có mang cho năm đấy cho mô nâng nhầm đồ dù hay tăng bì dụ đập bay cho năm tăng bì dụ đập bay cho năm đào bê cho bia thật lẽ chiêm thật lẽ tục thật lẽ ấy thế cánh dân nâu đọc tích ở toán này đọc bê với cầm rạch ngôn đọc bê nắng đọc bê đòi bị chạp tốt chạp đau mà hồ rừng thật lẽ tu hay chư đừng có đau cho mô khá lăng mình ta tầm thật lẽ tục này cho năm bì con đọc bổng bốn nâng đôi cái nế rồi tăng bì một tầm bê thôn nó thôn bê nâng ngôn bì tục lăng khổng lại nâng ông chà nâng ta miên miên chiêm này đấy rồi miên là thẩm tu tế còn được tu tế bên nước ôn đọt từng hào nơi luôn mà kháng rồi mới cả đọt từng hào ta mọt rồi đông chỉ mót đọt ta mới luôn từng pì chà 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 chứ hở bên nước này cái dạng mạch đấy này sờ vàng mờ hơn tê này sờ vàng hay cà tròn chạm gọi hoặc tròn chạm đài vây một đoạn hay chà hay mơ mình đủ khơi môi từng pì từng bay mơ lên sờ vàng lọt hay chân người thả dơn mình nữ người thả lên dơn lên sờ vàng mình đủ hay dây trắng này sờ vắng nó ta bị smooth đôi môi vì à xa hồ tập này hồ tập này là hồ hồ tập này chả anh chân chưa có ba tê hay kháng phân này kháng cái vì miền nam chuồng rồi có miền chân ấy mà kháng cái đấy nè cô miền miền chuồng đôi dương là lịp tập đau rồi lịp phơi miền bông hay chuồng màu anh chân hay phân này nhưng còn chuồng hay màu hay hồ tập này là hồ hay sầm bay ta sầm mốt chân là hồ tập sầm bão là hồ hay cả đà là hồ cho luôn thì chị vẫn chưa đau thì chị thì hưng là thì chị hưng vậy em ra bắt bán thì từ khi mà sạch đã mình lời ok lấy cái bị phân này mà tua cả bé tua cả bào nó miếng phân này nè tiền đã ổn chứ khi sạch cát nơi khổng khả liệt tiền đang xong kháng rồi tầm mặt kháng đang xong kháng ta bảo mà đóng vì bê với chanh từ vốn đau pì kháng đi mũi hay đi mùi đó là vì dùng chư khăn mình tên bị chạp miếng xài sai chỗ mà đôi con của đó cho miền cọp chỗ máu chẳng dừng tơ tấu cọp chọt chẳng chư mà hay đây gọi ban này đây mà khang đi có chư khang đi cái chư đò pê là hay về khẩu đi về bao để sai chẳng chư sẵn lại anh ấy có bao về khẩu tiền chẳng hay ban đằng cùi gì cùi đặt nào co lên chẳng cho kênh dục thôi mình ắt kênh bán thì cùi chẳng là hậu cùi chẳng là hậu của mang thai mà cho nằm chỗ tăng bị chia bán năm pet nó mà chăn nằm cùi chẳng mà chăn nằm cùi là hậu chàng cùi là hậu pet kênh cưng cùi là hậu cùi là hậu hay kênh lụa đây chờ kênh mà na lụa lụa là ọt ọt đây đau chắc đau là đau có đau một cái bị chưa trở lại chắc bờ kênh cạp nhưng mà đấy bờ cạp nhưng thọp cạp thọp trung tiền trung hay dương bẹt đầu dương bẹt thật tục bẹt đầu về nhòa một cái trạng là toàn sửa bề đầu mình sửa khli ôn dần ta tầm hôm bữa ná bề đặc biệt thông ở hầm mát về bề môn tụ bông cá chân máu và hai chìa và ban trong chân thủ trong chờ chân thủ đào bề mà ngái thông mà ngái chìa mà ngái à khi sạch cả những bề thì tha
vì thông mà ngay chi mà ngay chồng mà ok mà đó cho năm bị bon đã bấm bốn bên nhầm này với tầm hôm miệt bần á mấy trường mấy đài rồi cả bần con đài bần con đài chà bần con đài mà bần tay vì màu dịch xài tràn màu xài cho hai ông thế hạ với bông chanh màu mà bông chanh chà ta khịa dương viên nơi sẽ độc trăng chẳng bán rồi cả thử thời trẻ thật đào bao khịa đó sao tại vì chư phò chư bầy đào sòm luôn mà chư để chư tư chứ cả hai món mà cả hai chư món chư tầm đó chư để tật sai dương chập món đạn chân tư với chư tờ lớn trẻ ta ở lớn nơi so sanam thế nào so là à, sao mê ta xong bằng hai bàn đấy chả chả bàn nơi sanam tạch tuổi nhé nấu nấu một khang một khang để mê ta bay từ khang luôn nấu dùng vì nơi so sanam khăm ai tội mùi nỉ đấy nằm miền mục vì nơi miền mục hai nơi rừng cha nào rừng tịch nơi rừng tịch tịch cha đôi bị đào bạn ai phập xong phập khang nông tịch chứ thằng nó việc học khang nó lì áo hay cha khang nó miền sao miền so lên tịch tề cha đây sanam cha biết về cần là khinh sò cha lại này vì cả là tại bậc khang đấy vì ăn miền sẽ lạ so tại vì miền mục vì nào cha mục vì bàn tay việt chư tề đừng ta bị cả từ bóng tề một bóng chư khăng này lấy chụp chữ ở đâu lấy chữ ơi lấy na cho chị còn lấy chữ đó mà xài về chung máu lấy chẳng ông hay đây tận na có bán đây lâu đây tận na có bán đây chẳng rồi dạ bên mà chăn ấm ôn coi là hột mà phay buồn mau lơ mà phay buồn mau ọt mặt coi kinh bật phần này kinh từ cha nó ngay bạn về tận này nè cột bài cột giang về chữ lấy cái này bị rương khlei nó rương đọc hao mấy nơi khăn chẳng khăn nông hay cái bà chụp cung tâm hôm bà nà đấy à hao nơi chụp cây này lâu như vậy đúng tức để thật chẳng khăn nông dương bà nà với lãng thông bàm chẳng khăn nông bà bà nâng vì vậy đúng tức bàn có đai khăn mấy bây bà bà ông lãng đôi bình nữ dân côn khăn nông bà ông bây bụt đồng miên rực đông bát rồi có miên rôk sật trầy ấy tiết đấy miên rôk sật trầy nâng cầm rắc ngôn tiết bà mán khai mán chân năm đấy chứ nó bị dù hay rốt sạch trái nó tăng bị nâu khám mây đây dụ bà mán tăng bị dù đập bay chân năm đập bốn miên rốt sạch trái chứ rồi biến thật lẽ xo thật lẽ ấy chà thật lẽ xo là hồ tay vừa mình toàn cầm rất ngon đôi giờ dân chư bây bầu rùm nâng bây nam bị bọn đâm bốn tay bây dân nam bị bọn đâm bốn bị rất ngon bị bầu mà biết thật ngon nhưng mà lời khai bị thật lẽ xo bị thật lẽ ấy tiết vì thật lẽ xo tù nâng má hay về lầm mò hay vì chư à lãnh khẩu thằng ai dương nó hay thuê dương cha nó hay hay à thuê dương cái chữ hay bị thẹn cái tù tiền miền cái tù ở miền chiêm thế mình toàn chiêm hay thẹn nó thẹn rồi làm khai rồi thằng ai rồi làm ngày mòn cứ bị chằm hay là bao nhiêu là mò tiền đấy cha là mò tiền hay hai ông tới bây giờ e về là mò lắm bây hai ông xong bây họ tham ấy mà đã có mình bắt nấu ta chằm bên nắng xong bây từ từ bên tây Việt Nam ấy có tham cái chui ở bàn từ chui bàn tây cái tiền cắt bồn bên nắng ôn sầm lại chặt tham ấy bờ nước cơ thà bờ sân chỉ cắt cháo dương trong bàn cồn quê của bà ăn miên cồn hay cho cả lại cái này xem điện bình luôn nó sạch thì mưa vậy nó sạch sạch cạn từng kỳ từng chỉ máu ấy ta cái miên xong ấy cạn đấy cái vậy đôi khi cái vậy đây dương thà lâu ở với cái thà cái mình ăn việc bàn tay cái sạch cạn mình ăn việc bàn tay bàn tay bốn cái trong về bốn cái cạn kinh dây chân tại bờ trà bờ kia nó kia hiền về tây bị phụ ấy kia về lại ná về mà crop lang bay cơ mà về mà bay crop lang bằng muôn bờ cơ mà hay nó chưa khắng nó kia nó lấy mà cái pi chấm màu nến nến bông có cặp bẹp phổ biến clear ta ôn nam miền bảy hà thằng nào tiệt tế rốt sợi trái hay là sợi rốt sợi trái sợi lá trà sợi lá chưa giang mạch này sợi lá nó dây chư có ba chấm cung có chướng vậy đó lạnh cay đai ní co đai hay nước sông non bị cào chư giang mạnh chư vậy chư đạo cao chư lực chương của mình cao cùi bọt chương tâu chương thông cư mình bàn và trong bọt chương từ thật chọn cái đặt thao bị khổng ra cả ấy chắc là cái thao bọt chương cùi tâu lang ở ruồi hành cuối từ từ đầu chương lơ đầy trẻ bàn đầu tròn với bàn vật trừ bà con nó sao bà con như như bà con sao hào là ngay hay bàn chân cùi lơ cái đâu bây dân láo nhưng tiền bị dùng ấy là nhưng tàu hay bà bạn về tình yêu thằng cục bài giang anh nâng bà mang khai mà anh chưa nào anh nâng về rung bây chưa bầu rung bây nhưng chưa thốt nâng món chư bay năng mùi mặt chân nằm chà mặt chân nằm bình mềm mặt hai bị hai trong khẩu gì chư máu cần là chập chư và rơ bao tầng ọt tầng lặng tầng ọt tầng ọt tầng ọt tầng ọt tầng ọt tầng ọt tầng ok hai ta miền hào mới sẽ lặng bên năng lặng cả hòm lặng ấy đấy lặng hào mà cả hòm ta cần hào các bạn chú cung cò chương đài đấy cho ông lạnh cho ông không bị cõi hào cứ hào hay chanh màu bị khẩu chanh đông màu mà
chân mau đông bay buồn đông mò tam sông non cô chỉ cái này mà đông này bay buồn đông chân sai từ chân tam sai với đôi con cũng cái đó tam sai chân chân mau sân chân hai vị chư bơ bơ mà phay buồn mau lên mà phay buồn mau rồi con mà phay buồn mau mò chư tập bây giờ cầm ráng mình tề mình tề chư là hầu mò chà mau nào cái chư đài hai chân tầm nóc sai với nó thơm mạch từ bơ vị chư mà phay buồn mau như dân sơn ngon bài mình năm pet ta lep ta nhắm tha mà ngày bay bốn đong cho cha hay khẻ pi mau nhắm tha năm pet chứ thưa ấy สําหรับ ca phía ba pi nó men đang thơ ấy pu ấy ơi men ta trom hay trom yu tâu a công có bị ơ hay sạch cho can nó chốc sau hay sbaik lực đai chứ thlẹt mau chứ vì gì vì ở men sạch vì men ta sbaik hay chăng cha hay lăng skom ពេលហ្នឹងតំនឹងខ្លួនអូនកាលជាប្រមាណមកដល់អំឡុងឆ្នាំ2019ជាខ្លាំងហ្នឹងចាប់តំនឹងដល់ប្រមាណខ្ញុំកាលពីខ្ញុំមើលមិនទាន់ឈឺ82គីឡូដល់ឥឡូវហ្នឹងពេលខ្ញុំឈឺហ្នឹងតែ43គីឡូតែពេលឈឺធ្ងន់ណាចាប់ពី82មកដល់43ចាប់ចិត40គីឡូ39គីឡូស្បៃឆ្អឹងចាចាស្គម39គីឡូស្បៃឆ្អឹងចុះឥឡូវមកដល់ឆ្នាំ2020នេះញ៉ាំរំប្រមាណឈុតខ្ញុំពេលខ្ញុំមើលញ៉ាំជាហ្នឹងគឺ10ឈុតតែឡើងដឹងតែជាចាឥឡូវហ្នឹងខ្ញុំត្រូវតែជាយឺផុតខ្ញុំចង់សួរពីគីឡូឥឡូវមកដល់ឥឡូវអូនឡើងគីឡូដល់ប្រមាណឡើងពី43មកឥឡូវឡើងហើយមិនមែន43ទេណាឥឡូវហ្នឹងឡើងដល់ជិត70ហើយ68 68គីឡូពេលហ្នឹងអូនញ៉ាំរំអស់ប្រមាណឈុតហើយមកដល់ឥឡូវនេះខ្ញុំពីដល់ឡូវច្រើនប៉ុន្តែបើខ្ញុំជាហ្នឹងទៅ10ឈុតជាចាធូរតាំងពី10ឈុតប៉ុន្តែមកដល់ពេលនេះញ៉ាំអស់ប្រមាណឈុតហើយចូលជិត30ឈុត30ឈុតណា30ឈុតបើសិនជាយើងគិតជាលុយប្រហែលជាអត់ទាន់អស់1000ដុល្លារទេអត់ទាន់ទេមែននេះពួកឯងកាលទៅពេទ្យកាលទៅពេទ្យអស់ប្រហែលជាប្រមាណដែរណាអូច្រើនណាស់អ្នកគូអើយពួកឯងទៅមក5ថ្ងៃទៅម្ដង400,000ទៅពេលទៅម្ដង500,000ទៅម្ដងមក800,000មកចឹងមកដងចន្លោះពី100ទៅ200ដុល្លារហើយទៅប្រមាណដងទៅចុះមកចូល30ដងតាវៀតណាមឯង30ដងចុះតងំនៅស្រុកខ្មែរទៀតច្រើនណាស់30ដងបើសិនជាយើងគុណនឹង200ដុល្លារមកដង6000ចា6000យ៉ាងតិចអាហ្នឹងទៅថ្លៃឆ្នាំចុះថ្លៃសរុយថ្លៃញ៉ាំអូសិតបបាក់ចឹងច្រើន10000ដែរតែជិះជាង10000យ៉ាងតិចណាចាក្នុងការព្យាបាលខ្លួនមួយឆ្នាំក្រៅពីសន្លាក់នៅមានចំណុចណាទៀតមាននៅបេះដូងខ្លាញ់រុំបេះដូងខ្លាញ់រុំបេះដូងដល់កម្រិតប្រមាណគេថា300ជាង300ជាងចាចាមានអីទៀតទេហើយលើសជាតិស្ករហើយនឹងលើសឈាមស្ករក៏លើសឈាមក៏លើសដល់ប្រមាណដែរស្ករឡើង320ស្ករឡើងដល់320ឈាម17ឈាមលើសដល់17អាហ្នឹងនៅក្នុងអំឡុងឆ្នាំ2019មួយឆ្នាំណាចាគេពីហ្នឹងសរីរាង្គក្នុងនៅមានកន្លែងណាមានបញ្ហាអលីតងប្រមាណតងប្រមាណក៏រលាកតែធ្វើຕົកយ៉ាងណាអលីតងប្រមាណវាចាក់ដោតកន្លែងស្អឹងបោះបាត់បោះដៃផត់នៅខាងពីក្រោយអាបោះដៃផត់នឹងចាក់បុកឈឺហ្មងមិនមែនថាវាអត់ឈឺវាចាក់មញោចទេអត់ទេវាឈឺយោហ្មងឈឺ24ម៉ោងចាហ្នឹងហើយនិយាយរួមកន្លែងណាឈឺគឺពិបាកហ្នឹងហើយនឹងគ្រោះតម្រងនោះ3គ្រាប់គ្រោះតម្រងនោះ3គ្រាប់ទៀតចាហើយ8លីកន្លះទំហំ8លីកន្លះចាហើយការបាត់ជើងតូចពិបាកទេអញ្ចឹងពិបាកហើយលីកម្រងនោះទៀតចាមានគ្រោះផងរលាកផងណាចាហ្នឹងហើយចាចុះថ្លើមសរីរាង្គថ្លើមសួតមានបញ្ហាទេអត់ទេបាននៅល្អ2-3សរីរាង្គ2-3ថ្លើមសួតរំពេងនៅល្អប្រមាត់ខូចហើយបេះដូងខូចហើយក្រពះពោះវៀនខូចហើយចាស្អឹងអីក៏ខូចគេថាស្អឹងស្ពោតទៀតស្អឹងស្ពោតទៀតថាហ្នឹងហើយថាតែយើងដើរមិនទៅដល់ដួលបាក់ខ្ទេចហើយពួកស្ពោតអស់ហើយគេថាអញ្ចឹងពេទ្យប្រាប់ថាអញ្ចឹងណាចាអឺនៅពេលហ្នឹងអាហេតុអីបានជាសម្រេចចិត្តឈប់ព្យាបាលនៅខាងមន្ទីរពេទ្យមកពីអ្នកគ្រូមិនមែនថាសម្រេចចិត្តទេមកពីពេទ្យកលែងទទួលពេទ្យឈប់ទទួលចាឈប់ទទួលគេបញ្ជូនយើងគេបញ្ជូនយើងថាគេលែងទទួលហើយទៅមកលើគេលែងទទួលទៅពីរលើគេលែងទទួលទាំងអស់ចុះបើគេអត់ទទួលមកកលែងយើងមិនទៅមកកលែងទៀតទៅមកកលែងទៀតក៏គេលែងទទួលឯកជនក៏លែងទទួលពេទ្យឯកជនក៏ឈប់ទទួលចាពួកអីឈ្មោះយើងនៅក្នុងរត់ដល់ពេលចេញមកក្រៅគេវាយគេដឹងគេឆែកមើលឃើញថាយើងពេទ្យអាចរត់គេលែងទទួលប្រព័ន្ធសុខាភិបាលគេចែកព័ត៌មានទៅចាហ្នឹងហើយទូបាយឯកជនក៏គេមិនទទួលយើងអញ្ចឹងយើងសុំគេចាក់ថ្នាំជំនួយដើម្បីឲ្យមានកម្លាំងមានកម្លាំងដល់ផ្ទះអញ្ចឹងទៅគេចាក់ឲ្យយើងទាំងបានមកដល់ផ្ទះអញ្ចឹងទៅយើងមានកម្លាំងជាងទៅប៉ុន្តែថ្នាំនោះថ្នាំគេសម្លាប់យើងទេ
cái chạy dương nâng ao dương màu hộp bài ban bên ngầm láng tầm buôn đọc ngay mà từ sập này cứ chừng ngứa nâng thong ngon cái tu tâu thằng ông anh nâng dương còn từ lưu cái tha tay mẹ chưa còn từ lưu cái tha hay sầm bậy mình lưu cái tha hay sầm bậy thằng nẹp nam trong tục chi bá có cái vẹp đây cái vẹp tha tham chạy sập tê cái vẹp tha ai còn hộp ấy hộp trong bộ ấy có ai men bay du tê cái liền ấy ở cột hộp năng tăng năng bị bộ từ Việt Nam miền ở cái nẻ nòm phơi cha cha miền nẻ cái nòm phơi nọ nòm tàu chị bà bỏ prai chờ ok nó phải đại dương từ Việt Nam nhận nhòm dương từ cái nông sản than phim say tới rồi có dương đào bán chi làm đào mình bán tới cái chi lồng tô miền nẻ ao bị khói ao bị khói bị cho chứ cái bị sập ôn từ Việt Nam chật tệ mà ngại ngại tây bà bạn chăn rồi cái lối chị bà mạn mau đó hai chị tàu bay phớt ngày nghỉ mà bình tàu vẫn là nghỉ bàn đấy cha cha chứ mình tìm bên kia đây nữa bài prom đài prom đần dương này cái ở tàu tè bảo nào chụp prom đài cái về tàu tài cái ăn mơ tè cho tàu bay thông gần khổng mòn ok nên miền sao lại tiệt đấy ông mà toàn ban chuẩn bị xu thế ai bận lắm anh nói trong sông ở mùi sờ rập mà bình tịch tha anh nụ sao vậy này ca chư chậm tự về tình này đời xa trường ngữ nữa nè rộp tới vì chiêng mà phây chân năm bần tay hay là hôn mà đó là chân năm thương ngôn trong chân năm đi nơi chân năm bì bòn đập bổng bốn ta ở vây để khám môi trong trăm chiên kê hay khám môi trong trong rùm lực lạng vinh nha bê này nhóm nực cái ta rừng chư hay là đò mà chia khi mà chăng nực đo chứ ấp chăng nực bình bì lạng vinh tê nực bì lạng vinh tê bì bù nực cao năng hay ai lão khô hay sao ngay, được khơi cái nông chư lục bà quay tình đi, dạng na dạng này của bà mình tên nó chân ở hơi, hơi ở hơi này cô, xong bay ta sập hay bay ngay của miền này, miền nó sập bay, dân sẽ lọp bay ngay của miền này, đăng ở bên dân sẽ lọp bay ngay đang dân đăng thai dân tàu của lại na tàu biệt na khơi ấy đăng ở cái ba cái thảo là lư mây cầu cái thái, ô về sập hay nạp kia cái thái chân cái lưng mới cái đó cái thà màn phò sập bay nè chà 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 bây giờ sập bay ngay chân khơi như ấy cái là từ đó na cái là khơi vô tàu khơi đôi thà miền đôi thà miền ở mau miền ấy được cái nam dương tàu hay miền pet miền ấy giống cái là cái vô dương tàu hay hơi miền cái là cái sai dương một quân hay dương đăng luôn dương chư dương đăng pe chư dương đăng là khu đăng thà dương sập bây dương ạch chư dương ạch đang thật luôn dương sạp bây dương chư dương đang thật tấu đang sạp vì bây nhôm nực kịch thật màu đang cứ đợi anh sạp bây bây anh chư thật ngôn ngay khánh thật cái vô tư nó tư bài mạch tư cạch chụp cạch tưng cạch xây bây xây vô tư cái vô tư thì họ thật cái chạp dương xây tư khom dương tư món mấy cái vay cái tóp cái ạch vay ạch tóp chà đập bên chân tư chung cao chúng tôi dùng sải khắng nhẹ đăng luôn với bay ngay đăng tàu chừng ok lấy nghĩa từ lọp nhà chung điệp xua môi từ lọp mà riêng phải là tập vào vật mà rung mai trong chuyện tịch với nhá ta môi scroll phải là tập vào vật mà rung mai trong chuyện bị chầm na hay lư tạm na hay bê na ban xem lại chật bra nhung sẽ đạp nâng về du hay châu chật đọc chầm hay bàn tay còn là nhung về để thay dương ớt chư dương đâu bên đâu từ đạp được khuyên ta là bỏ mai hay bỏ là bỏ thò mà chìa đó là bây giờ luôn ai chứ gọi chưa trẻ tiền gọi bà tiền tương cà na đẩy luôn chưa thôn bệnh lên là tù lúc ra là lụ kê là có đó bê ngay đẩy khuyên xâm rạch chất phật nữa ngày nó bệnh đi chôn của nhầy bê lên tháng năm tôi chưa không ngon khăn mình tên bê là nghịt lá mà nhầm chập đại chất nhầm ta nhầm lấy bà ngọt còn ngọt tâu bờ sân ta chỉ vượt dương mình ó đã tôi trao hay bòn cùn bòn mà rồng đọt thu bay đau bòn thả bờ nhom nở nâu miền bòn nhom hộp mà rồng châu lại trao cần hộp hay nhom trao phliem cần hộp bắt chọc phliem mỏ đã hộp đang đang phliem chắc nông trong tầng hai nào mỏ lại trong tầng hai thằng ôn trên kia đứa bạn đầu tầng hai cái nó ôn chắc đam nhom phần màn cọp nhom hộp phliem bay cọp phliem nhom bay cọp đang chờ ăn chọc đã phliem đang ăn phliem đó on họ đăng luôn là luôn ai đau mình đôi chư hồn đấy tu phải lơ cây họ màu bạc mày
ọt đăng thằng luôn ai đau mình luôn đăng thằng luôn ai chưa gặp mặt na tham mai tham mày tham họ máu mai nhưng mà quật lọt ta nhung bậc cài bậc mà lơ bậc mà xa chẳng quật mà nhung bậc cài tiệt rồi nhung ta bắn tay mai nhung hộp mà rôm tao hơi nhung dung mai cái dung áo này họ lâu mà áo mai nó cứ vậy thì nè anh thế là lấy chương trình hỏi nè lắng nghe nhâm tập bay crop chị ở miền nào đó thật xa nông luôn đậm đầu nữa pê hộp nó đăng thằng cái đã cho bắt cho cầm lắng đừng mau pina chặt miền cầm lắng liềm hay tập bay cho bị kề có luôn rồi đăng chứ đã cao hành trang bắt tọt máu cá nhâm bắt tọt máu tiết khơi lạc tập hòa lạc tập hòa là ao bắt chục chập đang ao tầm nào bắt chục mà đong mình tinh đong tinh là hồ hồ đó nhung bảo ông mình bay ngay nhung bắt rì chung bay ngay từ bảo mà rì mà ngay mà đong nhung rì mà ngay chỗ đập đong tầm tháng ngày tầm giờ chừng ướp xay xay tiền cái đó chừng ướp xay những chừng bà kli anh chẳng ta bên nào bạn hay ăn coi đây cũng coi chẳng phải mà ngay khỏi bị nhầm mà rong bạn bạn đây rì cả pe nhung hôm nắng chập đầu để ban bay ngay bắt rì nhưng bắt rì chẳng tàu hô đó nhung bảo ban mà chốt chập đầu sạch cho một nhung nắng việc on chừ lên chừ hay nông phụ này nhung sẵn là nhung mơ ấy khơi thom mà đà khơi cái nước muối mùi là khơi bị bay môn hay chậm bay thì chị nhung sẽ đạp bán chập đầu sẽ đạp ban vừa hay ca tròn chạm mà nhung chập vừa một vừa hay đó pe hơi sạch cùng bông co nhóm để chư nắng co về chập đào hồ tật hồ ấy tới bàn ọt chư dây gọt chư tay đây thà cùng pe phụ viên dương cầm đặt ngón bên nấu hơi hot hay bên nấu chộp trong đằng hàm tay đó pe nhóm ọt ram chốt nhóm chập đào sạch kỳ sạch cả nhóm nắng chập đào để liệt bạt hay sạch sạch không clean nhá chà nâng ấy không clean nâng hay đó là pe lơ sạch cho mồ nắng về ruồn bạt bạt hơi về thẻ quên bắt hay thẻ quên đó là quên từ màu từ quên từ màu đó là quên nhưng phải bấm bấm bảy chốt chặt bắt hồ tơ sập ngày nữa bắt nâng tâm nâng tư quên từ màu nó người dân đọ từng hai mấy thu chương môn thu chương môn ngày chắc bắt thẻ tu pe nà chỉ một pe thẻ pe nhưng chặt đam phải mà rong ban nơ mà chốt ốc tu à với chặt thẻ mò tam mọt nâng mòn thẻ bắt đào đào chặt đam phải thẻ mò tam mọt dương màu bắt đào bắt đào hồ đào thu mòn chặt người cái hàng kia này mình phần chốt rồi cái phần ngay bán chốt ba kia nhôm pháo bán mà chốt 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 ba kia cái lẹ bàn chả kênh cùi kênh cùi nó bán bay chốt bay chốt bán về riệp ở bay chốt ở khnong riệp ở tay bên đầu chừ chân khnong ông long pe nhắm bay chốt nó dừng nó kênh cùi gì lại chả pe chập đam kênh cát kênh ngá rồi kênh đây kênh ngá là hồ kênh ngá bao nhiêu lại nhiều chứ ông non bị cáo việc đông sạch bao nó nhưng về là liệt ọt tấu đầy bàn đầy ngá bàn tay chỉ hiên ở toàn bàn tề về còn là liệt tay về nó chừ chà là ngày cho sẩn lạ giang mạch đấy sẩn lạ nó bắn thú sẩn lạ nó về bàn đập chốt nó chập đam chữ thu cho mùi cà phê đọc chốt bán thu sẽ lạ đấy là thu trong cái bếp đang là nâng chu chiên kề chà hay bẹ đông dễ rung lơ lươn chân kề bẹ đông bẹ đông lươn chân kề chà lạnh lột thịt thập chà làm ấy phẩm ăn chốt máu chà bán buồn chốt đang bị buồn chốt chà chứ hở rốt sợ trấy thì lại so thì lại tu ấy nâng phẩm ăn chốt bán thu nhờ thì lại tu nâng bán bay chốt thịt dễ rung cần hầu thêm chà làm bật thì lại bật đào bật đào bật lại tu hồ chân tâu bật lại ấy hay bán chặt lại so bây giờ thì sẽ báo so chân đau giúp bắt là hồn cho bà nhà hà tùm rõ khúc nó cứ đông tùm rõ nôm nên thà dương của bạn bắt chương tàu bà mán chốt mà bạn bắt chương tàu xe rùa tôi thọt cái thạch này với chư lãnh này tôi thọt cái thà mình cổ bày cổ bạc còn là nhóm hộ bàn mà tất bắt chục lãnh nhưng tôi thọt ra tới cái thạch bạc khi lẹ bạc ông này tăng bì mà tận mà chà nó ngay tăng bì phật liềm phật hầu pleem mỏ mần du ấy kêu nâng cần hầu pleem thẹn mau cho mùi mỏ mấy bạn đang thẹn miên khơi bộ anh miên nhom nấu bây nhom bắt chớ nhom nấu đặc thảo nhom tam tam từng tự nấu tam tam từng lì mục
đam bay trong đam lấy mụn dơn tự nôm dơn lấy nôm nặng tháo bên khơi kêu năng thề lâu lâu nó lại ở hà lên thế anh cao đây khơi khơi nhờ ắt ban thọ tóc thế ổn ắt ban thọ thế là khu vậy vậy luôn tàu cá nâng khu khu có ba dơn ở miền trong trăm cam tuổi sắp quạt bán dơn trăm đặt cho tề ở rừng thả mơ ấy ở mơ cá tề cho ở bên bắc chân tôi tàu bông á dơn bên chân nhâm mà rung và man cả là chốt mà chốt tàu bông nó thọ côn mưa tới tận nôm mà miền đại khánh đại ấy thế là sao chừng đại khánh hay chụp bu hay nâng miền cả cò chụp bây dơn nôm tàu bập bùng đôi dơn đi nâng cha miền khánh miền bập bùng đấy cha nâng hay lấy mộ vĩnh lấy mộ cái nhôm mà mình toàn hộp bây dơn bắc chân máu hộp bài màu mà hộp màu chẳng đó lấy mộ đó bây nhôm hộp tới về thu về quán là về ở đội môn về là mũ máu chén máu miền chiến mà rồng đó là bây nhôm hộp gì tôi lấy lấy mũ tôi lấy mũ chẳng có mán chốt ban chốt rịa vậy luôn tôi chốt rịa nó về tăng bị ban bay ngay chốt rịa ban bờ lấy mũ nó về nâu bị bắt chân máu ban thòm mà đa nữ và mán chốt ban bắt chân là o thòm mà đa trầm trầm của mũi chốt trầm của mũi chốt đó chân cao bị rị ru má bị nâu bẹt bẹt ấy nè bị ắt bẹt đó rừng thòm đa món rừng thòm đa rừng đội dân đôi chân mà ăn miên chừng ngứa đại thọ bay ngay khỏi bị bay ngay chốt rịa về về mau đi thà quạt bay mạnh mau chân cho mũi chân đi bị bắt rịa ban quán về về miên chết là rừng á vì ở đường cai dương mình toàn hút bánh tật màu mà chân tật màu mà ok vì rằng hết cặp anh ta bái màu từng bái bả lái màu từng bả lái từng màu nâng mơ khơi từng màu nâng mơ khơi nâng ấy ok hay chăng mà đó là ở nơi ôn thà ôn nhắm ở xàm sập chốt ấy ta ôn chặt tập thà việt thu ban bảo màn phía rồi nâng nông luôn nhóm sẽ sao bảo màn phía rồi tiếp về rùm tâu tăng bị nhóm đập chốt bà rồi phía rồi tăng bị nông màu tại lâu nó nhom phá đó sáng đây nhom chôn cái nhom hâu từ đập chốt nó nhom phá mà bay nhom đập khò đà lâu đó nhom chia tấu nhom phá tại bay khò bên tây nhom phá đập bay thay toàn sọc phim nhom bay cọp mà pê mà ngay bay pê chà nà ok chắc mà ngay chất đập cọp đập cọp ấy đấy cái nhom mà toàn chia nó nhom phá mà ngay sam tập khò chà tại lâu chôn pê chà nó ngay chà mình là sao ấy cái đại ông mình toàn bàn chìm nghiệp xưa thế đôi chi anh lệ tôn vào mặt nâng cái này chạp nhom thâu phèm nhom đạp đam thâu phèm thâu lươn á chà thâu lươn hay dùng bè đông lươn mình tèn bên nào du ta giả lạ hay nâng cặp bè nâng dương cặp đặt thôi bị du chi dùng bè chà bên nào du à rắm miền nào rắm giang nam đấy nó bè đại bàn thâu sa chà cô ơi miền rắm thà đôi dương sáp hay rùa quỳnh mình đôi dương tôi thì nè chư mình đâm nè mình chư mình đâm tha bì nè chư giờ bị mạch tê chư tí tuổi khổ bệnh nó mơ mình ấy nè nó miền là thà từng chất rụng phơ á nó bê chư bệnh lên từ tuổi nó mẹ rắm thật luôn ấy lên luôn đó bê ban chia ba chia ban ruột là sập ngay lăng cả lâu hay sa chia một khô bị muốn ngay hình chân chân ở trong được đá mà nữ giới mình nói chi rồi lạp rồi chứ nè cô bàn tay giờ ở trong khơi chư quê tình đi thà nó bê chư sát là chủng ngư sát là thôn không lâu thằng ngõ mà tù luôn chư của bà mong khăn mình tê cái lõ máu cái nông mà để dạ đây phụ dương bán sai bị ôn bán tu sập trôn mà cam bị thi bị chịu chiệt đấy rồi hàm hà xà hay bên nông miên phiêu chỉ cha ăn tê từ ôn mấy nãy ta ôn miên à rắm thôn thập thế mình thôn thập tê nẹt kêu bị pru dương do bị rắm nẹt chư được cái này nẹt chư từ lư xấu chăm quạt lấy tục được nhôm chẳng cá nhôm một tổ nhôm chư đò cầm rạch ngon nhôm chăm sẽ đập lấy bạc cả đài đò pe chạy tàu pu nó còn phèp tới nhôm chạy vô đò pe chạy vô nhôm tê tàu lục hủ pu ná cả năng ôn xưa pu ná pu nó nhôm đăng đặt cả nhôm lấy cái này đăng đặt quạt của tôi bảy mươi lục pu sấy thế nhôm bắt score quạt chia đài quạt chư ấy cả năng quạt chư sẽ lạ hong quạt của phèp của viên phong men hà đi đề chà năng ngày hãy đò hai nhôm tê tàu quạt tàu quạt phèp nhôm tham năng tấu đã anh tê tôi lục hủ đâu lục hủ anh bảo ta nâng tàu tay nhung bảo ta bay mục tê anh bảo chốt tiền nhung bảo ta ai cái tê bé hay bay nhân tài tê cái bay mục ban anh bảo cục chốt phụ anh nhung cần nâng nhung ở lui chăng lui cả chà dùng với ở linh ở luôn bị luôn á rô mau ly sai mau ban mà mán tinh bản năng nực trong mai nhung được cái thả bờ sân thì nhung bảo mà rôm tăng bị nhung sẽ đạp máu bài chỉ mình lụa cây cỏ thế hay phụ ấy nhung phở nó đi xa tại bà con tiền phum
nó phun xa nó còn phao hơi bộ quân bật thiên phun xa phun mà ổn nó còn phao một phao một nhôm hay còn đẹp đây nhôm ta ở phao nó tôi kịp cái này còn sạch chìm còn sạch sọc thala để xa tầm mà rồng đằng có chữ ấy đấy còn có bẹp của viên hay rồng sạch trầy đó hay còn phao tập bay mục chân tay còn phẹp nhôm chân người ta bờ bộ quân ở này rị chân bạch phao bay tay bay nó còn liệp tông cả tay bờ sân dân toàn bán dân phật tị cản lươn tay quạt tha bờ bờ bồn này rị đỏ cầm rạch thôn rị đỏ rọp khay rọp sanam chân dân hộp tạ bay một đợt đạn tục bạt đi đọc về hộp tám quạt bạt rị mày quạt loạn chân cả lóng má ôn nhâm vọt rồi miệt này nữ sao mà chân an toàn nhâm mà tay tạ bay một tạ bay ba thay em can tạ lươn chắc nhâm xong ăn đi nhà cổ rộp sầm đắt truông ai ở đóm lục ở nhà lục lục say lục chùm tiêu niên cảnh nhà nâng prai mất tu để ta xin đi cái chuôn chà nâng lơ kê hạ tâm po Facebook này vọt mà rung khám ai thò mà chết cả đôi chiên nâng lơ bản đàn sẵn công xanh xanh tiệt đại lục nẹ ban tờ tua lơ po rồi miên sẽ đầy ẩm bí xã khay cam này vị bắt chừng ngư mà ha ri cầm rất nguồn rồi bà nẹ sẵn màn phò nơi bên đi khiêm xóm ạ nha sẵn khai bằng vệnh chà đời xa cả này đi về nè chà bây mất chi tiên mất rây nè sợi màn phó nó gọt nơi kháng phùm xa không phân nông đấn sọc kỳ rì vuông kai tờ kai vô chà bắn đà là lũ hai bà tiên nơi phùm xa nâng gọt tử từ nơi khá nông bây nơi ai phùm tà lăng nâng nơi khá nông không phân nông đấn sọc kỳ rì vuông tờ đáy cậu bắn tay mẹn chết đây luôn ai thiệt cứ chì nè sọc đấy gọt ảnh nật sở lãnh hay hai gạo tư ruôn nơi đời xa tái màn phát bán lũ tết xâm bán cây ở cò hai xâm rạp cá chị ba chùm ngư rồi bọc quật quật chư tăng bì ở dụ bay bồn đọc cho nam cái tư à ra thì cao sở rấy nó bị chập đau tăng bì quật miền ở dụ bay đọc bay đọc bồn cho nam chùm mọc cơ miền rực đông chùm mọc hơi rôk sở trây có chập đau hơi chà có bắn tay ở đó xa tay sọc dư ở miền cá truột bì nất rôk bà chăm khai bà chăm bà chăm cho nam bà chăm cho miền nó chà chân chì vật dương chê tay bà đai bà đau là hốt ở đó quật mà tục chữ ngữ nó tục thân ngôn nữa nó chân nắm bì bọn đọc rộng buồn cứ việc tục lãng nữa cực cả lãnh cứ miên cặp bè bộ viên nó có mà hà đọc bài nó viên mà hà đi thì hãy bằng phong có nó đọc sạch bằng phong có nó có cá chấm mọc rửa đông nơi chấm mọc nó cứ đọc từng phí chà hô tục hô sầm bao hô tục nó đọc từng hàm mà rồi thật đọc từng hàm ta mốt chà thật chị có hân phân này có xa hay khô các bạn gọi vừa vừa plek khôi ca trong trăm tầng ốc bởi tôi mà gọi đông kinh ca nơi khổng khá lĩa là hai chữ kinh của phê xa ấy bởi phê xa ấy để tôi bao khá lĩa gọi tôi bao khá lĩa chả vì phố đáy đã chọc xùm rộp tam đông luôn là ban vị chứ rồi hô tự đa miên đông bơ chỉ bởi phê kinh nơi ta mà bởi đáy trực cây tiết và nói cho cái tiết thôi ai thôi ai cọt kê nhặt bán đấy mà chăn năm cút cứ kê nhặt cùi nhở kê nhở kê phải yên cọt bán kê nga cọt bán kê cặp cọt bán chả chẳng cọt cọt kê nhặt cùi mà chăn năm cút rồi có đào cho đào lang cứ không để bán sầm ngầm dây rùm cọt bán kê thì chả từng hám hà ta mọt chả hay mình thấm ta phần năng thế bồn quật quật ở mà hà ri bồn từ tiết cứ bồn nó loan phong thế lại so phong tăng bị khmê máu rồi hồi mà đó cho năm bị bắn đập bụng buôn cứ vía thế lại tụt mà tầm lòng hồ tụt chả hay sẩn lạ coi chữ khục cả lái tầm lòng nôm coi chữ chả tầm lòng nôm có đọc miên kêu đâu tự bay crop hay đây quật nhầm vọt tới vía thế lại tăng bị mà tật bồn thế lại kêu năng máu từng bay phần tai quật ở bàn thọt tục tế ở miền Nam rắm chẳng thọt chẳng ai nữa lại chả cái pin nâng tới tiết tông của mặt có rồi liệt bẹ đông có khăn như rôm bẹ đông cầm rất ngôn đó tự bay rồi chiến triglycerid chả bay rồi chiến hay score có lơ lâu đó bay rồi chiến chừng ngư lơ chiếm nó lơ lâu đó sẽ đọc mùi đọc bẩn chả chừng chừng ngư mà hai đến nó việc tục cái tháp pin từng riêng cài rồi bao quạt chả không biết để ốc sừng khâm hay phía ba luôn ốc rộp mơn đồn là tới hai tớp gót tật lọc mà nhằm vật mồm khám ai thẩm chết gót ban lưu bị vật đọc cho nam ở hai bên tay gót mình toàn đã chất đã rắm từ lời ca bà vật tế chả nếu biết để ốc sừng khâm biết chụp
tự tu chỉ ba quạt nơi cột cờ lái hay quạt tập lọp mò vinh mò đeo vinh quạt cờ chập đầu nhắm vót đèn ăn miên sừng cầm tiếp bên tai nhắm tại bay crop tì muối lược tì muối quạt miên là rắm tha để chạy sai để chạy chiếm ăn chư không trong từng hào nó ăn khăng lên lên ăn là hốt đau từ quạt nữa miên sừng cầm thả vót mà rống nước chui quạt bàn tạm bị bay crop tự bồng là hốt đau quạt lột bị lơ kề tự ao mà đái ai đại thợ ai mà đái quạt smart là quạt bạc cạch rồi môn môn bị bố quạt lọp bạc cạch lọp sờ lọp lâu đó được bay ngày chả sờ lọp từ khơi than là ruộng than prai đó hai bay ngày chả hai chẳng tới và tôi mà không nông rồi viên bay chốt cái từ thu và đá chả bay ngày bắt rìa chả nhắm mà rìa tập bay ngày thế phật bị bay ngày mà bắt chừng rừng hay phật bị bay chốt mà bắt chừng căn tài là ó phải chịu phèm chốt từ lẽ khli bán chả khịa lên đá bao khịa tiền đấy, và hai bật tọa máu con ông rồi viên đập chốt cất từ tua qua thắt quật chia xong tai mở rồi phịa rồi ấy, hai cất bật to nhắm mà hột là hột mà đá bền đấy, cứ là pi chân nám mày mền đấy, và sam sập chốt, pi chân nám ở sam sập chốt đó là pi chân nám đấy được cú, từ chân nám pi quan một phây là lâu từ một chân nám cả là, một chân nám cột nữa, một chân nám cột nhắm sam sập chốt nữa, miền này tha mà khai nhắm chật bay chốt bao quật, cất nhắm chân bật ta lấy quạt cắt và thoi vậy và thoi mà nhắm đặt bay crop mà đón mà thằng ngay bay đón tập nó để sao quạt miền nào rắm tập quạt sườn cồn tràn mình tên này chả bởi mà chỉ tìm mấy trai đang này cứ chỉ quạt miền bật chỉ sạc khay cam bật đại lục nè ai mấy ta xoay vô bản thân tiệt tam rồi chạy cả tu rồi sắp tới cam lấy tu rồi sắp to là rồi bao nè say man phal đại miền lấy sơn bay sập rắm bay mà phay mui sai sập rắm rắm bay rồi sai sập xong ai cơ sở phía phòng này ca chạy rung lệch bắt bí sao rồi bác nẻ sở rây màn phòng chỉ mới nâng niên khi nhóm ông bà nà mà chắc hôm nay sắp cam hoạt mà rung khmai thôi mà chịt nở bên ích bàn chá rốt chá riêp tự đó bóng bà ôn bà chìa bà rốt khmai dương tiếng nơi khăn ông bà tê tiếng nơi khai bà tê xong lúc mê ta bị chà rà nà nên là cả này tiếng này hay anh chơi xạ là bong mơ nên khả năng bê đại lục nẹ miên bành hà bị bạc sọc cập hiệp khi em dừng không thà prey mất nâng mình tốc áo chai lôi áo chào mơn đô la đôi chê nẹ sợi màn phao thế chả nên bê đại lục nẹ miên bành hà sọc cập hiệp răm rai thuần thơ chẳng nà cả đấy vắt mà rung khám ai thông chết bất chỉ ạ chui lục nẹ màn khu răn tên nơi khả năng chẩm này tao chữ rư thông chả từ tam bộ phận riêng cai rồi bao lục nẹt nâng ca do chất tục đạp pra rồi bao lục nẹt pra đòi do chất tục đạp phong hơi nâng đòi bộ phận chả đạp chi diêm hay bộ phận sắc của phi rồi bao lục nẹt nâng là o phong bộ phận chul bộ phận cà phê chấm ngư bộ phận phi xoăm chấm ngư bộ phận bớt sâu rồi bao lục nẹt viên nơi thưa ca là o phong cứ vắt chui lục nẹt lườn và sân chỉ bộ phận bớt sâu nâng bộ phận ca pia chum ngư bộ phận chốt chul rồi bao riêng cai dương việt đòn đạp khắng bên việt liên này cai chốt chul nó việt về chả chẳng việt bông à sậy tới nâng sậy riêng rồi bọc luôn dương phòng chả sôm ocon sôm thay âm nọ con nâng sôm chum riệp